Třetí den a třetí kolo hlavní části MMA Masters je tady. Dneska stejná dvojce jako včera, takže já a Goxy. Ahoj Goxy. Sejas, Fildo. Nejak som to naznačoval včera, ale je to potvrdené, sme to zase obidvaja hneď s prvým banger matchupom, ktorý mám hneď dve radosti z toho samozrejme. Jedna, že je to Entropik, to je automatické. A druhá, že to je Entropik proti polskému vyzývateľovi. Neúplne jednotka, nie je to Zero Tenacity, ale to Back to the Game. A nakoľko ja sa momentálne nachádzam v Polsku a za mňou sedí polská priateľka, tak možno to bude trošku teraz také horúcejšie. Takže viac menej povedzme, že fandím obom týmom. Jo, já to chápu, já to respektuju každopádně v rámci tohle duelu. Je to duel, který už si oba dva týmy prošly a hned třikrát, což je hodně zajímavý, protože v soutěži EPL se setkali v základní části, kde teda byly 1-1, potom se setkali dvakrát v playoffs a v playoffs back to the game dvakrát Entropik porazili 2-0. Což teda nedává úplně nejlepší statistiku pro nás, pro náš český tým. To skoro 1-5 nevypadá úplně nejlíp, ale my můžeme koupovat, že to byly ty dopolední časy, které Entropik nevyhovují a dneska to bude všechno jinak. A jiný patch. Iný patch, 14-13, 12-11. Ok, nebolo to ani až tak dávno, čo sa týka patchu, ale verím, že to chalani vykukujú. Začali sme už draftiť. Ja takisto, ako som mal menší teaser včera, zo včerajška, a nevyšiel mi úplne, nakoľko som menil set of solo queue, dal som mu jeden free win, nech sa cíti lepšie. Dnes som to dal hneď na vyšší level. Stretol som Mannyho dvakrát solo queue, dvakrát bol so mňou v týme. Dve výhry sme dali, urobil som všetko preto, aby sa midlaner týmu Entropik cítil dobre, dostal nejaké LPčka na svoju stranu a bol confident. Urobil som max pre našu scénu, teraz je to v ich rukách, takže verím, že back to the game bez šance. Jo, výborná práce, Goxy, tak snad to minimum dneska půjde. Včera tam byla ta Aurora, ta je dneska v banu, dneska místo toho Korky, což je něco, co jsme viděli celý teďka split a Menimu to sedělo, takže tam určitě věříme tomu, že by Meny měl zahrát hodně solidní hru. Hele, hodně zajímavá je ta vibe v rámci toho jungle picku u Back to the Game. Jak teďka vnímáš vibe na tomhle peči? Tak už to teraz asi pikuješ fakt iba z jednoho jediného dôvodu. Keď je tam hypercarry, tak ho naklikneš. Je to jednoduchý engage, ale nič moc iného. Hlavne keď by si hral proti nejakému farmiacemu junglerovi, keď ti nevidie early game, tak bohužiaľ asi GG well played. Na druhú stranu máš do toho Maokaja, ktorý je povedzme, že flex, ale väčšinou skončí v jungli, takže to budú iba dva junglery, ktorí budú engageovať. Maokaj má jednu výhodu, že môže hrať úplne free, easy pre disengage, robí si vision pomocou saplingov. Tá Vi má naozaj iba jeden smer a to ísť dopredu. Zatiaľ to ale podľa toho draftu vyzerá, že to je jediné, čo back to the game budú chcieť robiť. Kennen ide in, Zeri ide in, teraz už aj o náš. Takže back to the game, vieme, aký majú plán, uvidíme ešte Entropik, čo s tým budú chcieť robiť. Ešte stále môžu začať aj cúvať dozadu, ale takisto si môžu napíkovať týmkom, ktorý pôjde full in a kto prvý engage, ten vyhráva. Mm-hmm. Tie možnosti sú jasné, ale back to game teda tie idú hodne agresívne, to už je veľká brutalita, samozrejme príjemný meča minimálne z začátku na midu. A na botu trošku budeme vařit, protože Strode pekuje Nilu. Vypadá to, že to je první Nila MMA Masters. 0% pick rate. Čím to doplníme? Co k tomu vezme Denik, jak vypadá ta Lenka s touhle šampionkou? To budu hodně zvědav, budu zvědav, co tady teda Entropik mají připravené nakonec. Jenom Alistar, jenom Engage, nic extra speciálního. Back to the game mají teďka možnost odpovědět, vybrat si matchup pro Akordera, tak jak by se mu líbil. Hodně zajímavých možností. Zatím nic tradičního nám nehavruje, že si raději počkáme na to, co bude ten finální lock-in, co tam přijde. A je to ten Galio. Je to BO jednotka, takže vždy môžeš s niečím prekvapiť. Alistar takto na blind, neviem, asi dobre niečo, tam je nejaká teória, asi by som sa musel opýtať rovno Denika, že čo tam, jak to tam cítil, je to nejaká predispozícia do tej
Rel Alistar, teda Rel Leona Alistar komba, ale nemusíš sa asi ani toho toľko bať. Vykukovali tu nakoniec Galia, to je čempion, do ktorého nechceš určite engageovať kvôli jeho ultine, ale napak vie veľmi dobre podporiť. Ten initial engage momentálne back to the game. Majú v úvodzovkách iba jeden taký hard engage a to je tá Víčka, potom až Kennena na flanku a Fate Sealu, samozrejme všetci chcú ísť in, ale nie je tam taký ten raw engage, ako je Malphite, Dorn a tak ďalej. A Entropic zareagovali s Tonilou, čo sa mi pomerne páči, je to dobre do čempionov, ktorí autoatakujú, ale potom tam, že tam ten Kennen, je tam ten Galio, sú tam spely, takže máš bombo combo, dáš korenie, koberec, equalizer a strode to tam dokončí po tom, čo nabehne. Ale najhlavnejšie bude vyhrať tie linky, ak nevyhrať, tak aspoň ich neprehrať. A videli sme už nejedného Rambla, ktorý včera zlobil. Tak dúfam, že v rukách Robocopa to bude vyzerať minimálne tak dobre. Je to hodne teda zajímavý draft v rámci toho, jak sa pasuje proti tomu, co mají back to the game. Tak to může být i docela nepříjemný, že jo? Protože když chceš jít směrem ke svým soupeřům, je tam Kennen, je tam Galio, může tam být Vi a celkově Zeri potom může být docela safe. Jsem trošku nervózní upřímně z toho, jak teďka ty drafty vidím, nejenom kvůli tomu skóre 1-5, který tam visí nad týmem Entropic v tomhle vzájemném duelu, ale i v rámci toho, jak si nadraftili. Protože včera ta hra mohla pro ně dopadnout. Zatím Entropic provází hodně příjemný los, zatím ti soupeři jsou hratelní. A jo, já vím, že mluvím o týmu 1-5 jako o hratelným soupeři, ale na EMEA Masters tohle prostě musíme brát. Určitě, keď jsme se pozrali z těch načrtnutých týmů, které jsme vlastně vtedy aj včera ohlasovali, koľko týmů tam malo 1-1 a koľko silných týmů tam byly, ktoré proste nezvládli ten druhý zápas, nemohli mať 2-0, je to v pohode. Tam ešte je celkom dosť veľký myšmaš medzi povedzme tými slabšími týmami a medzi tými, ktoré sú jednotky, dvojky vo Francúzsku, Španielsku a tak ďalej. A ešte stále Entropic sú na tom lepšie. Tuto už Cordera na nič nečaká, ich flashuje automaticky dopredu. Spooky pravdepodobne bude musieť flashovať tiež, ak nechcel dozdať kill, ale trošku až moc late. A Spooky sa spozdil Ignite, ktorý dotíkala ešte kozy tam doflešoval na to, aby si mohol zobrať First Blood, legendárny top laner pre polskú scénu, alebo minimálne menší GOAT, aspoň z toho, čo ja viem. A tohle je teda smolnej začátek takhle pro tým Entropic, nieco, co bychom si nepřáli, ten kill navíc jde ke kozemu právě a ten toho bude moc dál využívat. Na midu, tam je to fajn, tam ze začátku Sazem nebude mít úplně moc možností, jak hrát proti Menimu. Díky tomu Menim může aspoň trochu tlačit. Uvidíme, k čemu to ale eventuálně bude. Nebo tu ten zajímavý matchup. Vůbec nevím, jak Nila funguje upřímně. Nejsem si jistý, kdy má ty silné stránky, jak by měla vypadat společně s tím Alistarem. Jaká je ta úplně nejvíc hluboká myšlenka? Ale očividně level 1, ten to není. Tento není, je to hlavne kvôli tomu, že Alistara, ktorý nič nerobí, síce Accorder so svojím Galion začal s dvojitým Včkom, s tým chargem a veľkým shieldom, ale to ti aj tak nebraní tomu, že Alistar je useless level 1, niečo ako Aphelios na bote. A Nila bude shareovať tie XPčka, je dobrá do auto-attack championov. Nie som si istý, ak to presne je zo Zeri, neviem, že či Zeri je ten úplne adekvátny champion, do ktorého to pikuješ, ale Srode to má určite nahraté a ja som tiež zvedavý na tú botlinku. V teórii by to mohlo výjsť, ale to pre obi dvoch, hlavne s tým junglerom, ktorý dojde Nature's Graspa, bo Seize and Desist od Víčky, tie šesky keď prídu, tak to budú hneď padať killy. S tým, že ale musíš si dať bacha na Codera. Má tu ultinu na celú mapu, aj na celú mapu, je to globálka. No tým pádom by to mohol byť nepríjemnejšie. Ten sa už nachádza na mide, medzi tým dokonca Shaskyu je už na Robocopovi a ten bude musieť flashovať a to asi nebude ani dostačujúce, tam stále môže za tebou Víčka flashnúť tiež. V tom prípade nemáš kam už uhnúť. Napušovaná toplinka. Robocop nepostrážený kill, bohužiaľ, už druhý padá. Jo. Robo byl vytažený. A veľmi dobře to udělal jungler back to the game, ktorý si počkal na ten pohyb svého soupeře a potom jenom správne reagoval se svým flashem a
Robocop umírá, což je dále nepříjemné. Kozio to dostává více a více do příjemné pozice. A když to Spooky umřel na té jednice, tak Shesky je schopný dělat hodně věcí a posouvat svůj top lane dále a dále. Bot lane mid, tam je vyrovnáno, tam úplně není moc co řešit. Tam jsme zatím akci nedostávali, ale back to the game si tvoří hodně příjemný začátek. By som povedal, že až moc príjemný začal jedinému, komu sa ako tak darie many a ten abuse absolútne ten ranged melee matchup na mide, čo sa to len dá. Teraz si Ziv bude hrať na hrane, pravdepodobne bude musieť aj flasha many, ak si počká na ten shield, tady tam mohol prísť auto a tak, ale bohužiaľ heal potion bol akurát aj z Doran shieldom a teraz to bude naopak many, ktorý je bez flashu. Rescue sa tam už ukazoval, ale našťastie pre manyho to číta a nehrá až moc agresívne. Jo, je to zase ten začátek, když si to vezmeme, ten level 1, který teďka Manyho stojí kill, protože kdyby měl flash, kdyby ho nemusel spálit na začátku, tak by 100% to solo bolo dostal. Ale samozřejmě, vzhledem k tomu, že tak to nebylo, tak by úplně nebylo moc ideální se k tomu takhle upínat. A Entropy tedy stále zatím bez kill budou muset hledat svoje situace dále někde jinde a alespoň víme, že se mají o co opřít. Stále je tu ta botlinka, Strode sa zatiaľ iba farmí trošku pozadu, ale nič signifikantného. Za to Accorder, ten už viackrát bol pristihnutý pri mide a traví tam pomerne zveľa času, necháva free XP-čka Lotenovi. No nech ta Zeri štípe, aj keď sa ti darí zatiaľ na druhej strane mapy. No a Manny budeme si o to obozretnejší, teraz krásny chain CC zo strany Polsky a Sizif to tam nachádza. Pekná kombinácia, triple stun za sebou, Fate Seal pre Manyho a to sa začína už trošku horšie pozerať, Poliaci sú proste kreatívni na tej mape. Jo, a ešte to bolo v tom okne, kde Manny nemá flash. Nemůže se stáhnout do bezpečí, umírá a back to the game, teda získávají výhody. Na obou dvou solo linkách mají silnějšího junglera. A to samozřejmě bude znamenat, že neutrální objektivy půjdou na jejich stranu, všechno bude začínat. Tady Void Grabíky, Spooky je v okolí, ale nemyslím si, že může udělat nějak moc, minimálně ne do doby, než mu přijde Denik. To je docela chytrá rotace od týmu Entropic a OK, díky prezenci Alistara, tak alespoň dva ty grabe pro sebe Entropic získají. No, doufám, že on se nestane crossmaplay, ale Strode by mal být tiež safe. Vidíme, že Accorder už společně se má dekery. Jdu reset, to je tam sedět, nič nebude. Prvýkrát, čo Entropic něco získal na svoju stranu. Konečně. A ani je toho šťastička, jako to, že Denik, mám pocit, že hádám aj poprvýkrát, možno druhý. Kročil na mapu, získame z toho Voidgrav. Drak je stále up, ale už vieme zo včerajška ten trend, že drakov ponechávaš up. Hráči týmy preferujú Voidgrabov po tomto Heralda, dá sa s tým rýchlejšie snowballiť, bereš turety a ten skill z toho draka prichádza až moc pomaly, neskôr v hre, kedy tie hry už sú väčšinou ukončené a nehrá sa do nejakej 35. plus minuty. Takže väčšinou zvolíš radšej tie campy s junglerom, vyklíruješ si, setupneš si tempo na nejaký ďalší play. Preca, tí Voidgraby sú za 3 minúty up, to urobíš jeden clear, jeden camp, reset a ideš na Voidgrabu. Přesne tak, ono reálne hrát do niečoho, co není moc veľký bonus a rozhodne to není garantovaná záležitosť, tak opravdu nebýva kolikrát tým správnym rozhodnutím. Právě proto teda ten drak je většinou jenom v tom tradu pro ten tým, co nezíská ty grabíky. Entropic nebudou kontestit. Nemyslím si, že teďka je úplně jejich čas leda, že by cítili nějakou situaci level 6 pro Spookyho. Ten je ready. To je fakt, minimálně okay. Situace na boku by mohla dopadnout. Galio zapíná svůj tón, dostává Twisted Advance, ale je schopný odflashovat pryč. Skiu a to odlákalo od draka a získáš aspoň summoner spell, ale Manny skoro umírá, na český má flash a je schopný žít. Ten drak zatiaľ nepadol prvé k tu gamey, naopak, je to Entropy, ktorý to začína, lenže Manny ti resetuje, takže Spooky, neviem Braško, či toto chceš robiť, ale ak ti to vyjde, tak som s tým absolútne v poriadku. Možno čítajú to, že Skiu už nebude chcieť
páliť svoj čas tej bocať a nakoniec to púšťajú. Myslím si, že to je správny kol, nemal si tam proste to prajo z midu. A aj keď Sisyf je low HP, tak všetky zo svojho ultimo tam stále mohol byť niekde na okolí a botlinka Back to the Gaming bola viac než ready. Aj keď teda s tým midlenom to bol samozrejme shady, už je to minúta 30 do Voidgrabu, ak chceš hrať, tak to draka si takisto nemohol robiť. Tuto sa robí menší slop už na bote, takže ak by moc chcel Entropic, tak by mohli vymeniť ten play na tope za bot a vypustiť Nature's Grasp. Vieme, že Accorder nemá flash dispozícii, takže by to mohol byť ten entry point, cez ktorý by sa dal spraviť gank. Ale vyzerá, že Spooky pôjde reset, pôjde si dofarmiť prvý Locket of the Iron Solary. Takže včera, ak to bolo potrebné na to kartu sa v jednej z hier, tak tuto to Spooky poslal hneď zo začiatku a bude hrať veľmi supportive rolu Maokaja. Jo, v tuhle chvíli s tým, jak na tom Spooky je, tak to asi dává úplně největší smysl a chápeme ho, proč se pro tenhle item rozhodl. Ta naděje samozřejmě stále žije. Stále jsme neviděli nic od Strodeho, od Denika. Tam kromě toho pokusu na Accordera, tak opravdu Nila ještě nedostala prostor, což je něco, na co budeme čekat. Accordera ale dává invade s Pukimu. Takhle support se nebojí nabíhat do enemy jungle. Trackovat spooky, jo, a jak říkáš, ten loket je zajímavý power spike, ale není to samozřejmě úplně ta nejsilnější varianta, nebudeš mít ten damage ráně, nebudeš tak tanky, je to maximálně nějaká protekce na burst, když půjdou B to TG in, ale teď jsme to viděli, Kozy dával za pokus spookymu a to se moc nesnažil ani. To ešte nie Kennen ani s jedným itemom, ale Kennen jeden z tých AP top lanerov, ktorí dávajú bomby. Robocobal dáva teleport, takže sa tu stretneme v 5v5, Back to the Gaming sú loknutí v tom pite, ale už vychádzajú von, Kozy ide prvý dopredu, rovno na Strodeo, ktorý nemá veľa času na reakcie, ale nakoniec nezomrie, Rašavsku je prvý, ktorý padá. Sisyf musí s Fate Sealom preč, ale na druhej strane teamfightu Entropic zabíja po jednom a po druhom. Celý tým Back to the Gaming aj skresto, že prvý, tak odchádzajú poslední mŕtvi a Robocop kvadra kill. A je to 40 killů rovnou pro top lanera, který zatím nebyl úplně nejvíc vidět, najednou bude mít velkou sílu na své straně. Myslím, že bude žít, ale hodně zariskoval, když chtěl takhle přerušit menu, kdyby tam byl Strode dřív, tak asi by se úplně midlaner týmu Back to the Game nebavil. Každopádně Entropic nachází ten velký tým a teamfight nejsou tady úplně moc pozadu a najednou srovnávají ty peníze víceméně na even, jenom 500 dělí oba dva celky a to proti těm 2 litrům, co tam byly ještě před malou chvíli, tak je více v pohodě. Musel by som vidět ten play ještě raz, ale myslím si, že klíčový point byl to, že Strode dostal full naengageované na seba, skrz to, že teta Nila, tak jediný, kdo tam mohl do něj robit damage, byl Kennen. A ak prežije Kennen Maelstormu, alebo viacmej celý ten engage rotácia spelu, tak potom tie autoataky jej nič nerobia. A proste ten engage nevyšiel. Na druhú stranu Entropic nachádzajú ten damage skrz menu, skrz Robocopa. A Danila teraz perfektne za mňa fungovala. Teraz treba ešte v tom pokračovať. Back to the Gaming tam boli zahnaní v pite. Voidgraf sú rozdelení na polovicu, ale prvý drak, teda Mountain, ide na polskú stranu. A Robocop po tej, nie že spackanej top lane, ale proste dostal sa pozadu. Tak je už mierne ahead, obidva dostali Liandry a takisto Locket of the Iron Solary. Ten tiež prispel k tomu, že sme nedostali one shot v tom initial engage. Jo, presne tak. To... Nakoniec byl překvapivě dobrý nákup. I díky tomu, že Spooky ten item měl ready včas na ten teamfight, který si takhle Entropic rozhodli hrát a jakoby jejich soupeři byli i trošku překvapení, že vůbec tohle Entropic v plánu měli. Drak ten padl pro Back to the Game, ale jak jsme říkali, je to první drak, bude to pomalý a v tuhle chvíli to moc neznamená ta výhoda. Jo, zase drobně na stranu polské dvojky, ale mohlo to být mnohem horší a máme se čeho chytit. Jsem zvědav, jestli když Entropic kontestili jak Grabíky 1, tak Grabíky 2, tak mají v plánu kontestit i Rift Heralda, co tam bude. Za nějakých 20 vteřin v tuhle chvíli vidíme midlanery na botu, tam není ani jeden teleport.
Strode ten míří směrem na mid. A ta potička, co by teďka přišla, tak by měla poměrně limitovaný počet flashů, což samozřejmě může měnit dynamiku toho, jak by ten souboj měl vypadat a na kterou stranu by měl jít. Spooky pekne, prerušil 2x reset pre Loten a tým pádom Strode došiel na linku s celým Essence Reaverom a Loten stále potrebuje zreset ten prvý item. Takže Spooky so svojou aktivitou zariadí pravdepodobne tohto Heralda pre Entropic, nakoľko Back to the Gaming už konečne potrebujú zreset a teraz to prichádza. Môže ale otvoriť do botsidy, tam správne many ide reset, lebo botlane je teraz deadlane pre neho a tam by sa nemal môcť ukazovať. Teraz zasa s Heraldom sa shiftuje tempo a budú môcť Entropic tlačiť cez mid lane many, bude si musieť dať bacha, nebyť netrpezlivý a počkať si, kým sa ukážu Back to the Gaming nám ide. Robokobo nedlho bude mať teleport, Manny ešte tak skoro to nemá na svojej strane. Tie flashe za chvíľu budú dobiehať tiež, pravdepodobne na toho ďalšieho draka už tam budú Denik tu stretávať Janglera 6Q a si bude musieť bacha, aké je to 2v3, lebo zozadu prichádza Spooky z Nature's Grab, on ide dopredu, ale to si myslím, že je false call. Časku ešte ide viacej deep do našej jungle a tu sa viac menej nehal nabejtiť Alistarom, ktorý tiež není najľahšie zabiteľný. Yeah. No a to už úplne nevidím, Manny si tu príde pravdepodobne pre kill, ak nie on, tak aspoň Spooky. Ešte treba bloknúť to kvečko nakoniec, sa to podarilo. Dobre, že tak na mne ušiel, mal k tomu na male. Už som se bál teda, trvalo to díl, než som predpokládal a víc než nakolik som měl nervy, každopádne ten kill tam je. To je to dôležitý, vyvolený Herald. Směrem na mid lane, tady Spooky klidne môže nasednúť. Může načaržovat, nakonec ho jenom doprovodí. Věž by to být asi neměla, tady opravdu ta věž má hodně životu, takže to bude pouze o tom damage do ní. Je o přitáhnutí nějaké té pozornosti. Drag je ovšem za 2 minuty, takže v tomhle ohledu úplně BTG nemají kam spěchat, vlastně tak ani Entropic. Trošku se nám ustala ta hra, teda jungler. Z Back to the Gaming trošku zaváhal, ale povedzme, že sa toho nebal, jeho úloha engageovať. Jeho tempo bolo vražedné až ho to zabilo, takže momentálne false call pre ňoho, ale na budúce mu to môže zase výjsť. Robocop sa pomaly, ale isto natiaľ na tie 2 itemy, meny tiež už Trinity Force, cool tam je, takže to sa pretaví v peniaze a ten druhý item by tiež mohol dojsť skore, ako by sme mrkli okom. Minúta je do draka. A človek sa ani nenazdá, 16.25 v hre, takže za chvíľu bude aj ten Baron. My už máme také pomalšie tempo proti tej early game, kedy padal kill za killom a Back to the Gaming naozaj boli kreatívni, nachádzali tam tie gangy, dobré setupy a mali dosť veľa CC na linke. Ako o tom rozprávam, tak Robocop sa dostal do nesnazí, bude musieť dať Equalizer na to, aby vôbec prežil, či toho damage alebo bude mať dosť, sa dostal do bezpečia. Pravdepodobne nie, nebol ani umožnený. Malstorm a spolu s Víčko bola akurát teraz, ale šance pre Entropic niečo robí na bocať. Jo, je to nepříjemný pro Entropic v tom ohledu, že Robocop měl na svých zádech poté pod Rem i Shadown, takže 300 goldů takhle navíc pro Back to the Game. Entropic ale něco připravují a nějakou chvíli mít budeš. Základní je v pohodě, Denik jde in, bude tankovat, uvidíme tu otočku, tady jde Ione, všechno na Mannyho. Denik je ten, co tankoval, takže nakonec ani Siživ nezískává ten kill naspátek, ani to nebylo blízko a jenom spálil flash navíc. Bolo asi podceněně situaci od Sizifa. To je také, také základné, Back to the Gaming robili play na to, tak Entropic išli na bod a jemu jediné, čo stačilo je odísť z tej turety a bolo by dobre. Ale on sa rozhodol to hrať, možno si myslel, že ho stihnú pokryť spoluhráči, ale nebolo tomu tak. A ťa sme začali ale draka, Spooky si budem sa bacha, lebo tam ešte jeho tým nie je. Robocop má síce teleport, je tam jedna pekná flankvarda, príblúčku odzadu. Ale to asi nebude ani treba, v tomto prípade sa už zapájať do teamfightu, ten drak by mal rýchlo padať. Je na strane Entropicu. To si z nich bude neskoro Nature's Grasp, ktorá vyhantia Akodera, ktorý by mal ako prizorný, ale Kozy tu bude mať neskutočne veľký flank, čiže do toho pôjde spolu s junglerom a je to tak, už idú in. Robocop aj Mast dávajú flash, aby Strode nezomieral sám v tej frontlinke s Denikom. Teraz je to už iba na Spookym, aby tam rozdal damage so svojím supportom a to je až nemožné. Takže tento teamfight pôjde už pre Back to the Gaming, ešte Denik s posledným flashom, teda s krásnym flankom od Kozyho. Jo, a Kozy sa obetoval. Engage cannon pro svůj tým.
Bylo to hrozně těžký pro Strodeho, bylo to těžký pro Manyho. Přežívá jenom Spooky a Denik, to je ta dvojce, co má hrát pro své kerička, ale tady to bylo bohužel pro Entropic nemožný a opravdu nejenom hromada killů, ale i věž, hromada peněz a tohle bude 3,3 tisíce. A Back to the Game dvojka z Polska je zpátky na koni. Zpět na koni, jeden teamfight na jednu a na druhou stranu. Ten skill tam ale stále jde, robí dvě strany, Baron bude najdůležitější. Draci jsou rozdělený 1-1, no to si myslím, že se asi nějako nebude rozhodovat na solo, maximálně kdybychom se dostali k tomu Eldrovi, tak to by mohlo rozhodnout, ale to by jsme tu byli ještě minimálně těch 20 minut. A teda, ak neviac, takže to pravděpodobně bude ten faktor Baron. To je to, na čo se budeš pozerať a bohužel pre Entropic Back to the Game už zobrali 3 turety a Entropic nezlomili ešte ani tu jednu na bote. Či nám ide, alebo na tope. Takže im sa veľmi teraz ťažko vytvára hoci čo na mape. Ty nemáš pušnutú turetu, nemôžeš zapušovať linku dosť dobre na to, aby si mohol spraviť rotáciu na mape, vision do jungle. Ty teraz nutne potrebuješ nejakú turetu zobrať, aby si sa nadýchol na tej mape a mohol robiť presne to, čo Back to the Gaming. Aby si mohol odpušovať, dať vardy do enemy jungle a ísť hrať zase tú mapu. Jo, tá dobrá správa hodně v uvozovkách je, že alespoň máš ty běže, ve kterých se skrývají goldy a pokud ten už získáš, tak může docela solidně srovnávat a pokud vyhraješ fight, tak přes ty struktury půjdeš minimálně na vyrovnanou pozici. Ale raději by si měl už ty struktury v kapse. Entropic na killy se drží, na fighty je to vyrovnaný. A ty objektivy tam přece jenom ta výhoda v tuhle chvíli je na straně druhé. A uvidíme, jak to teďka budou dále Back to the Game využívat. Důležitý pro Entropic. Vize na vrchní řece. Máš kontrolu, vidíš, co se tam děje. Víš, že ty, že teďka ten Baron nehrozí a můžeš hrát tedy o něco s větším klidem. Můžeš si dovolit hrát více právě na získávání zdrojů a Entropic ještě takhle budou dělat další kroky pro to, aby jim ten Baron neutekl. Takisto bude aj ten drak za 2 minuty, ale to teraz momentálne asi nikoho nebude klamať. To bude zase ten objektív, ktorý zoberieš, že ak nemáš čo na tej mape, tak ideš preňho. Je to aj ten pomalší approach, druhý by to bol pre každý den z týmov, viacej by si chcel tú turetu. Jak som rozprával o tých tier jednotkách pre Entropic, tak Back to the Game to majú podobne trošku s tými tier dvojkami, lebo bez toho Barona sa ti to tiež bude ťažko brať. A nie je to momentálne tak, že Yone by bol lepší na sedle ako Corki, alebo Kennen ako Rumble, obidva sa vedia celkom pekne udržať, samozrejme Kozy je ahead a je to cítiť hlavne v tých teamfightoch, ak tam nájde tú flank position. Z toho, čo som rozprával Champion Selecti, na to si budú musieť Entropic dať bacha, tie flank pozície sa ono jednoduchšie vytvárajú, keď si vieš najprv urobiť prio, urobiť tu vision a nice flank TP. Takže zatiaľ ide naozaj všetko v tej teórii League of Legends do Karat Back to the Gaming, ale není to tak signifikantné, aby si z toho automaticky prehral hru, stále sme na pomedzi toho, že ti stačí jeden teamfight a otočí sa to pre teba. Druhé itemy dostávané na modrej strane, už jediný, kto len bude čakať, aby je Robocop na svoj reset a ten pravdepodobne za chvíľu dojde. Sice už takto tesne pred drakom, ale Poliaci si robia tu vision skôr v topside a budú si setupovať vision. Je tam dosť deep v botside, aby Kozy mohol hrať, poprípade nachádzať flank. A potom ještě pri Baronovi. Jo, ten Baron tam stále takhle je a zůstává. Co se draku týče, tak ne tolik zajímavý, asi by Back to the Game měli mít možnost si získat teďka dalšího Cloudrakea a Entropic by ho měli pustit výměnou za to, že dostanou zase nějaký ten čas nabrat itemy. Jak si říkal, Robocop dokončil svůj druhý item zóny a je k dispozici. Je to tedy takhle po celé mapě téměř, jenom Shasky musí dokončit svůj poslední vaj. Ta na to, jak začala velmi slušně, tak není až tak vidět. Ne tak, jak by si Back to the Game přáli, ale o to víc se zatím činí její spoluhráči drak. Padá. Entropic očividně chtějí hrát i tuhle situaci. Pozor na ten flank, Akorder jde z druhé strany, tohle je ale nalítnutí na někoho úplně jiného. Tohle je midlaner, ten ale přežívá, tady jsou Entropic, kleští
zastojí, jestli se z toho ještě můžou dostat, už jim umřela Neela. Je to alespoň trade, Robocop získává jeden kill a Manny se snaží získat další. Jeden v kapsičce má, druhý mu utíká, to bylo ten, který je pryč, ale otázka. Ještě je Akorder a Kozy a vypadá to, že se oba dva stáhnou. A ten trade půjde jenom 2-2, opravdu velká investice. Ze strany Entropic velká investice, ze strany druhé. A vypadá to, že pouze vyrovnaná výměna takhle. No, nakonec. No. Akorder nalezen, tak dobře, 3-2 by to mělo být. Jo, Kozy tam ještě investoval teleport, možno si mysleli, že Manny ho budou chaseovat a Akorder trošku tu teču nervy s tým flashem do steny. To nebolo Eňo ňuňo. Ten kill si pripíše Manny, ďalšie bonusové goldy, ktorí prídu pre tohto midlanera. Hrá Korkio, s tým sa dá určite poťahať. Zaza raz ten teamfight stál na tom, že Strode bol v ohništi, vyzeralo to mega zle pre Entropy, nebudeme si klamať, ale on tam nedostáva damage. Hlavne ešte potom tam je Locket a samozrejme sú tam tankovia, ktorí požerú nejaký ten damage plus. Oni boli tí, ktorí to inicializovali, našťastie pre Entropy, tentokrát Shaskyu. So svojou výčkou mal flank a to není až tak hrozivé, ako keď príde ti z flanku ten Kennen, to je viac menej ten najpodstatnejší člen, možno ešte Jonáš, ale to skôr na tom Kennenovi, aby nachádzal flank pozície. No a Neela je tiež champion, ktorý vie rozdávať pešné poškozenie plus sa aj healovať. Tohto draka si zoberú nakoniec Entropic. Cloud? Pekný, ujde, nejaký moment spýtam je, ale teraz musíš ale veľmi rýchlo utekať do toho Barona, lebo už 25. minúta a ten damage do Barona vie byť signifikantný a toto bude Entropic, mám pocit, až príliš neskoro. Ekorder tam bude naháňať sekundy, len aby zónil enemy team a teraz pôjdu všetci spoločne back. Back to the Gaming budú brať nohy na ramena, Entropic musí vyčesovať aspoň jedného, dvoch hráčov, aby z toho niečo mali. Inak je to absolútna tragédia, bohužiaľ neodhadli, ako rýchlo vedia Poliaci tento objektív zobrať. Jo, tohle, já nevím, no, je to zase škoda pro Entropic, protože pouští zase hromadu peněz výměnou za druhého draka, o kterém jsme mluvili, že není moc relevantní. Kdybys vyhrál ten teamfight předtím, za to draka hned v zápětí, tak šeru, ale dá takhle reset a bez té kontroly na té řece. Nechat soupeře vzít Barona na šora, to je... Ne úplně ideální v tenhle moment otázkou, ale stále zůstává, jestli back to the game budu schopni vzít nějakou tu tier 2. Nemusí to být úplně jednoduchý v rámci toho, že ten poslední fight hráli Entropic, že se valili na své soupeře, možná budou chtít back to the game hrát o něco opatrněji. Vzhledem k tomu, jak vidíme teďka to rozestavení na mapě, tak to chvíli bude i početní převáha na tom puši na topu. Než se vrátí z půlky a vypadá to, že přijde trade tier jedničky za dost možná dvě tier dvojky, ta jedna už padla tam na midu, jde low, je tam ten Kalen, který na tom pracuje. Strode se s ním bude chtít vypořádat sám se, ale musí dát pozor a jakmile dostane to, on bude muset jít zpátky a ta vyšpadne. Baron se začíná prejavovat ten Godlice, ale prehlbuje za chvíli 5000. Týmto Baronom a bohužiaľ unlucky decision make zo strany Entropic nás vedie k tomu, že zase je to hra, keď odliadnúť do toho, ako to skončí a keby to náhodou bola prehra, tak si povieme, toto bola hra, ktorú Entropic mohli vyhrať, sami si to bohužiaľ zahodili a je to dosť podobné ako včerajší scénar. A to by sme veľmi neradi hovorili, nakoľko vtedy by už boli Entropic 1-2. Nie je to žiadna skáza, ale keď si zoberieš, že mohli by byť aspoň 2-1 a potom tam už potrebuješ nahrabať niekde. V úvodzovkách len ďalšie dve výhry na to, aby si sa dostal do tej topky, ktorá sa kvalifikuje, tak to už inak rezonuje v hlave. Stále, to je o tom jednom teamfighte. Entropiku sa už podarilo viackrát tejto hre nájsť pekné spoty. Akurát jediní, ktorí teraz majú našlapnuté na plyne, tak sú back to the gaming, ale ten Baron tiež není väčší. Za 30 sekúnd bude padať. Táto tier 2 je ešte v marku, nakoľko to je už posledná tureta, ktorú by s Baronom chceli takto brať. Pravdepodobne ani nezoberú, skôr si setupnú linky. Sizif už bude rotatiť z toho midu. Tuto sa bude nachádzať hneď 5 Entropic, aby aspoň túto jednu turetu si uchovala na svojej strane. A nepustila Poliakov cez ich hranice. Ale ešte Sizif bude na tom ide. Z tohto by už ale nemalo byť nič. No, snad ne, tá bež teda bude stát a
Back to the Game se bude už stahovat a teďka je ten čas, teďka je ten prostor vás pozvat na LEC, který bude vrchol, který bude mít regionální finále od 10. srpna. Budeme rozhodovat o tom, které týmy se připojí k G2 Gaming na tom světovém šampionátu a také o tom, jestli G2 budou schopni získat ty 4 tituly v jednom roce, anebo jestli jim někdo do toho hodí vidle. Opravdu hodně zajímavý závěr sezóny. Celkově se nám to zamotává, i přestože Fnatic prohráli poslední finále 0-3, tak ve všech třech hrách měli výhodu, to jste viděli. Ten příběh z toho je sice hodně zvláštní, ale taky hodně zajímavý. A proto teda i regionální finále by mělo nabízet extrémně zajímavých záležitostí. Pojďme ale zase zpátky do tohle duelu. 50 vteřin do Draka, 2 do Barona. Nebo 2 minuty do Barona. Nás asi budou čekat zase další potyčky. Hovoril jsem, tato hra by nemala být úplně o tej sole. O tom Eldrovi skôr Baroni ti budú získať najväčšiu advantage, nakoľko to veľkým objektívom sa aj nedostaneš. Manny bude musieť za chvíľu utekať z Puky, našťastie nemusel ani Nature's Grass vyvolávať na to, aby sa dostal do bezpečia. Bolo to na hrane, ale ešte to stíhali. Tam bola hneď štvorica hráčov z enemy týmu, no a ten drag je zase niečo, čo si môj zobrať, ale v nej to nič kúzelného. Nebudem klamať, tá sola není slabá, to vôbec nie. A pomohla by ti viac z nich ospektov, tuto Sizi bacha na tom tope, tu prichádza Galio, aby mu pomohol, ale práve po mne bude dostať času. Spooky tam ale nemá ešte ten damage, Roboko prichádza, Equalizer na to, aby Sisiva dokončil. Tam bude ešte minúta do Barona, ale z tohto by mohla byť aspoň top lane turret. Back to the gaming, budú brať draka, ale krásny catch, ktorý našli entropy. Jo, ja si myslím, že teďka nás tie draci nezajímaj. Ja si myslím, že mnohem dôležitejší je teďka pro entropik získať peníze. Když získáš ty věže, tak je to víc než Warfa, přesně to se daří výměnou pouze za druhýho draka pro tvoje soupeře. Fantastická práce. Na druhou stranu možná maličko chyba, že se takhle Sizzy a Corder vytáhli, nechali se zaengageovat. No a ta hra, ta je dost zajímavě na dosah ruky, zase 2000 po 31. minutě. To už není tolik, to už není zásadní rozdíl. A Entropic, jo, pořád jsou to 2000 mezi Marksmeny, ale ten bude schopný postavit čtvrtý item výrazně rychleji než Strode. Ale Manny, ten teda králuje v téhle hře. Já se čudujem, že vlastně, jak mám dobrý read mety, alebo čo jsem viděl v ostatních ligách, tak Rumble je pick alebo ban. A mám pocit, že najmä Masters to není až tak brané, je to až tak kontestené. Ale zatiaľ, čo vždy vidím niekoho na tom Rumblovi, tak je to insanely strong champion vo všetkých hľadoch asi, ktoré idú. Vidím, niečo to nemá, je asi engage, ale keď sa k nemu približíš na nejakú určitú vzdialenosť, tak si vymazaný. Takisto ako keď uvidíš na svojom skrine Corkio, tak to väčšinou nedopadá pre teba dobre. A teda Robocop, krásny performance v tejto hore. Samozrejme, tie killy ti k tomu dopomáhajú. Si setupnutý na tú úspešnosť na mape, ale aj tak treba to využiť. Sú tam zónie, takisto ale aj pre Kozyho Arangard, takže bude tam ďalší tool, ako prežiť ten ďalší engage. Zostať dlhšie v teamfighte, rozdať viacej damage'u. A pomaly sa dostávame do tej finishovacej liney, kedy čempovia všetci hráči budú mať 4 itemy. Už to bude čisto o tej exekúcii, či niekto sa nechá odchytiť. V tejto hre viac menej obidva týmy mali dobré nápady, ale skôr to bolo o tom, že sa niekto nechal z času na čas odchytiť. A potom z toho bola automaticky situácia. Teraz je ten Baron. Vidíme, že Kozy, Sisyf už pôjdu na tú sideline. Obidva majú teleport. Ak by získali kill na bote, tak sa vedia veľmi rýchlo dostať k Baronovi. Jo, hra bude jenom teamfightu a v tuhle chvíli to vypadá spíš pro Entropic, co se té vize týče. Opravdu výborná práce a back to the game. Úplně nemají moc teďka kontrolu nad řekou, důležitá pro ně je ta jedna kontrolka v pitu, ta to ještě drží. Ta dává tu informaci a zatím stačí. To je pravda, dokud ji někdo nevyklíruje, tak back to the game mají víc než dostatek informací, ale je to hodně zranitelná vize a nevíš, kde v křoví, kde za jakým rohem se tvůj soupeř může skrývat a to jde teďka Akkorder napravit, už pokládá nějakou tu vizi, zase vyčistí tu z druhé strany a ty pozice se prohodí. A neříkej, no, ne, dobrý.
Ty si To myslel jsem Robia se Barona, bál. že? Ne, žádné také. Kozí ještě dost veľa času trávil na tom bode, celý čas shadowoval v Sisypha. A kryl ho tam, že keby si tam náhodou někdo ten traffic tu našiel, tak by to byl zaručený kill aj skrz tie flashe. Naštěstí Manny to čítal. A nenehal se takto ľahko odchytiť. Čtvrtý ten prekorkio, takže pre něho už nebude problém ani Galio, ani vy, absolutně nikto. Level 18. Kráľujúci na mape, alebo teda aspoň jeden z tých čempionov, takisto hneď v závese za ním je to Zeri, ktorá robí podobné svinstvo na tej mape. Klasický AD carryčka, no a na bote padá Tureta, ale za to začína Entropik a tam není nejaká veľmi veľká flankvarda, toto by mohli Entropik brať, ak nie toho Barona, tak aspoň teamfight. Čas Q bol odhodený, je tam Equalizer, ale prvý engage, ktorý má je Back to the Gaming Robocop, ale v tom strede a ten bude musieť flashovať do bezpečia. Denik odhádzuje Lotena, aby nedával damage. Krásny nokabal okolo Deurora, Strode tam hrozne veľa prežíval, ale je to Manny, ktorý dáva damage zo strany Entropiku a je to ten cieľ, na ktorý sa mali zamerať Back to the Gaming. A toto ak neznamená hru, tak minimálne aspoň inhibitor. No Entropik půjdou midem, Entropik získají hodně a umřel jim jenom Strode, který se kjurnul Barona. Entropik jsou hodně blízko, uvidíme, jestli ty časy budou stačit, ale za mě to vypadá, že by mělo menu byl celou dobu untouched, mohl freehitovat, neměl problém, Spooky teďka potankuje, minioni dávají ten debuff, Entropik, tohle by měli zvládnout, 10 vteřin do junglera, 15 potom do supporta, že nepadají tak rychle, musí tam přijít i minioni, minioni už jsou tady, Akordér bude zpátky za 5 vteřin, ale ne, tohle back to the game už nemají šanci stihnout. A Entropik poráží své polské soupeře, tým, který je letos, nebo minimálně v tomhle splitu, porazil v nejvíce mapách a jdou na skore 2-1 a využívají toho docela milosrdného losu a to skore je pozitivní. Let's go, jsem neskutečně rád, že nebudeme muset opakovat to, že Entropik mali dvakrát šancu na to vyhrať a ani jednu z nich nevyužili, naštěstí tu druhou už využívají. Back to the game po tom, čo prehrali do Los Heretics, čo nebol úplne tak lucky draw, ako by možno mohli mať, alebo mali Entropik včera, tak sa momentálne dneska stretávajú. Entropik sa dostáva do tej výhodnej pozície 2-1. Po tom, čo teraz zase back to the game budú ten tým, ktorý si to budú hovoriť, lebo prvý zápas sa pre nich dal hrať. Tam dostali tým z Chorvátska, Srbska, vlastne IBL-ko sa to volá, jasné. A potom sme to boli my. Ale išlo to na našu stranu, Entropik si to zaistili, dobre odohraté, na konci tie teamfighty, asi posledné tri boli vždy na našej strane. Nila, by som povedal, zázračný defenzívny AD carry pick, neviem, či to až tak fungovalo, ako malo, musel by som si pozrieť tie teamfighty znova, ale mám pocit, že to niečo robilo, aspoň to bralo attention, medzi tým Robocop a Manny robili damage. Jo, ja práve ako přemýšlím, jak to Nilu hodnotiť, pretože nebylo to moc vidět, ale očividně to něco udělalo a očividně s tím Entropik vyhráli, takže já bych to bral pozitivně. Jo, minimálně. Jo. Hlavně je to win pro Entropik a to je to, co se počítá, jdou takhle na skore 2-1 a my budeme samozřejmě doufat v dobrý los a potom držet palce i zítra. Ale znamená to teda, že Entropik máme za sebou dneska úspěšně, už nás čekají jenom 3 kola. Dneska už neuvidíme žádného českého zástupce. Uvidíme ale slovenského zástupce, to bude v té třetí hře, kdy se podíváme na Neona. Teďka si ale dáme krátkou pauzu a vrátíme se potom s dolem Nigma Galaxy proti týmu GO.